وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Alhamdulillah. Zordi nou dernie explikasion lor koufr. E la, inshallah, semenn prosenn, nou pou rant dan deziem parti de sa leson la, se takfir. Koufr, se ki kiksoz ki enn dimoun li'nn adopte kom konsepsion, li'nn prononse kom parol oubien aksion ki li'nn fer, ki sa pou konsidere ki koumsi li'nn demanti Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li'nn fer koufr. Sa se koufr. Ki bann aksion ki, kouma dir, retir enn dimoun andeor Lislam? Ki bann aksion ki se aksion de bann kafir, mizilman pa fer sa. Sa se nou explikasion. E la deziem, se takfir. Kan nou dir enn dimoun kafir, kan nou dir enn dimoun ki pe pretann li mizilman, nou pou dir non, to pe pretann to mizilman, an verite to enn kafir. Sa se sapit takfir, ki se enn parmi bann sapit pli, kouma dir, danzere, e enn parmi bann sapit ki, kouma dir, bizin pran plis prekosion e bizin plis, kouma dir, pridan dan sa sapit la, ki, kouma bann oulama finn explike. Alor, nou dernie explikasion lor koufr, se nou'nn explike ki ena gran koufr, ena tipti koufr. Nou'nn explike ki gran koufr, li diviz an diferan fami. Koufr takdib, juhud, inad, istikbar, e shak, nifaq. Tou sa se diferan fami de koufr akbar. Nou explikasion azordi se le diferan form de shirk asgar. Le diferan form de shirk asgar vedir bann aksion ki li konsidere kom koufr. Li konsidere kom koufr, kouma dir, enn mizilman pa fer sa. Enn mizilman pa fer sa, sa se aksion de bann kafir. Sa se kalite de bann kafir. Me selman, malgre so gravite, li pa retir enn dimoun andeor Lislam. Li koufr, me selman li pa retir enn dimoun andeor Lislam. Le nimero 1 parmi se lingratitid anver le faver d'Allah. Enn dimoun, li pe zwir faver Allah subhanahu wa ta'ala, me li pa montre li rekonesan anver Allah. Me li pa montre li rekonesan anver Allah, sa se koufr sa. Se koufr. Par exanp, enn dimoun, par exanp, nou dan Moris, nou pe viv enn pei kot nou ena lape, nou ena trankilite, nou pe viv, nou ena nou lakaz, nou lafami, nou pe manze, bwar, gramatin, tanto. Alhamdulillah, pa enn ti faver sa, enn gran, gran, gran faver Allah, ki nou bizin montre nou rekonesan anver Allah pou sa faver la. Selwi ki montre li rekonesan anver Allah pou faver ki li pe zwir, sa se kalite de bann moumin. Selwi ki li pe zwir faver Allah, li pa montre li rekonesan, li pa remersie Allah pou sa bann faver la, alor sa se koufr. Sa se koufr, bann oulama dir se koufrun ni'ma. Pe fer koufr avek faver Allah. Se pa li'nn fer koufr avek Allah. Se pa ki enn dimoun pe fer koufr avek Allah. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله، فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون." Allah Taala dir, Allah donn lexanp, قرية, enn lavil, enn site, كانت آمنة مطمئنة, li ti an sekirite, an pe, trankil. Lexanp d'enn site, li ti pe zwir lasekirite, li ti an pe. يأتيها رزقها رغدا, pa zis sa, so rizq, so bann provizion, seki li an bezwin de sa, so manze, bwar, tou seki li pe bizin, sa pe vinn ver zot an abondans, من كل مكان, depi diferan direksion, depi partou, zot rizq pe vinn ver zot depi partou. فكفرت بأنعم الله. Se bann faver Allah. Zot pe zwir lasekirite, lape, trankilite, zot pe gagn zot rizq avek fasilite. Se faver Allah. Allah Taala dir, "فكفرت بأنعم الله." Me bannla finn montre zot ingra anver bann faver d'Allah. Zot finn fer koufr anver faver Allah. Zot finn fer koufr, koufr an verite, se lingratitid. Zot montre zot ingra anver le faver d'Allah subhanahu wa ta'ala, فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. E alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer bannla gout vetman de lafin e lafreyer. Vedir, vetman de lafin e lafreyer, vedir vetman parey kouma kan dimoun port enn vetman avek li, sa avek li. Sa avek li. Alor, zot bizin viv avek lafreyer, zot bizin viv avek lafin. Pourtan, se bann dimoun ki ti pe viv dan trankilite, lape, trankilite, sekirite. Zordi zot pe viv, zot libas finn vinn khawf, zot vetman finn vinn lafreyer. Koumadir sa lafreyer la pa pe ale, li, zot pe bizin viv avek sa lafreyer la, e koumsa lafin, lafaminn, pa pe ale, zot pe bizin viv avek sa. Donk, sa ayat la, e dir, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer mansion de kufru ni'ma. Bannla finn fer koufr, finn montre zot ingra anver le faver d'Allah subhanahu wa ta'ala. Zot pa finn fer koufr avek Allah. Se pa ki zot finn fer koufr avek Allah, zot finn fer koufr anver bann faver Allah. Alor, sa se koufr, bann peti koufr. Parmi se, atribie lapli a bann zetwal, koumsi sa bann zetwal la se koz de lapli, koz de lapli oubien mwayin pou lapli tonbe. Kouma nou kone, lapli pou tonbe, pa pou tonbe, kantite ki li pou tonbe, sa se Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, bann dimoun dan lepok de jahiliya, zot ti pe relie lapli avek bann zetwal, avek bann mouvman de bann zetwal lor lesiel. Alor, leprofet finn konsider sa kom koufr. Leprofet finn konsider sa kom koufr. Selwi ki dir zetwal fer lapli tonbe, sa se kafir. Selwi ki dir Bondie ki fer lapli tonbe, Allah ki fer lapli tonbe, me sa bann zetwal la, zot ena enn lefe pou lapli tonbe, alor sa se koufr asghar. Sa se koufr asghar. Raporte par Zaid ibn Khalid, li dir, صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح بالحديبية على إثر سماء كانت من الليلة. Alor, sa sahabi la, Zaid ibn Khalid, li dir, leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li fer salat avek nou, antan ki imam, salat Fajr a Al-Hudaybiyah, e ki lavey lapli ti tonbe. E ki lavey lapli ti tonbe. فلما انصرف أقبل على الناس. Kan leprofet inn terminn so salat Fajr, li'nn tourn li ver bann dimoun. فقال: هل تدرون ماذا قال ربكم؟ Li dir, eski zot pe kone ki zot Rab finn dir? Eski zot pe kone ki zot Rab finn dir? قالوا: الله ورسوله أعلم. Bann sahaba dir, bann sahaba ki ti avek leprofet dan Al-Hudaybiyah, zot dir, ya Rasoul-Allah, Allah ek so Rasoul ki meyer, ki Allah inn dir la la, nou pa kone. La leprofet dir, قال: أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر. Leprofet dir, Allah inn dir, li pe dir ki lematin la, ena finn zwenn lematin parmi bann serviter antan ki mu'min, zot pe krwar dan mwa, e ena pe zwenn lematin antan ki kafir. Ena pe zwenn lematin antan ki kafir. Parol Allah, li kontigne. فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن بي كافر بالكواكب، وأما من قال بنوء كذا وكذا فذلك كافر بي مؤمن بالكواكب. Allah dir, kanta selwi ki dir, lapli finn tonbe gras a pitie d'Allah, par lagras d'Allah, par pitie Allah, selwi ki dir, lapli finn tonbe par lagras d'Allah, par pitie d'Allah, Allah dir, sa li'nn amenn iman dan mwa. Li'nn fer koufr avek zetwal. Li'nn fer koufr avek zetwal. Kanta selwi ki pe dir, lapli finn tonbe par tel ou tel zetwal, vedir, atraver mouvman de sa zetwal la, ki lapli finn tonbe, Allah dir, be li'nn fer koufr avek mwa, li'nn amenn iman dan zetwal. Li'nn amenn iman dan zetwal. Alor, tou sa bann zafer oroskop, tousala, li rant ladan. Vedir, bann zafer zot kalkile. Mouvman bann planet, e zot fer bann prediksion, tou sa se koufr, tou sa se koufr. Si enn dimoun krwar ladan, dan, kouma dir, sa kiksoz la, li ena lefe dan limem, oubien li krwar dan lefitir ki personn pa kone apar Allah, sa li vinn koufr akbar. Parmi bann peti koufr, se takfir. Takfir, se koufr akbar. Ki ve dir sa? Ou dir enn mizilman, to enn, dan nou langaz, to enn kafir, ale, to enn kafir. Nou pa abitie dir, ha, me to enn sa, enn bred, par exanp, to enn bred. Alor, selwi ki dir sa, li pe fer koufr akbar, li pe fer koufr asgar. Enn mizilman, se enn mizilman. E ti ena langaz la enn tipe, parey bann ki ti fer da'wa avan, zot ti pe dir, ou pa mizilman, ou laskar. Ou pa mizilman, ou laskar. Li pa korek, li pa korek. Enn mizilman, li mizilman. Li, tan ki li ena la ilaha illallah dan so leker, li fer salat, mem ki kalite pese li pe fer, li enn droge, li enn trafikan ladrog, li dan zina, mem ki li ete, li enn mizilman, apel li mizilman. Nou pa gagn drwa dir li enn kafir. Nou pa gagn drwa dir li enn kafir. Alor, selwi ki dir enn mizilman, twa, to enn kafir, twa, oubien to, li zour li par dir li to enn tel, vedir li zour li par enn lot relizion, alor kone ki sa se koufr asgar. Leprofet dir, أيما امرئ قال لأخيه يا كافر فقد باء بها أحدهما، إن كان كما قال وإلا رجعت عليه. Ninport kisannla ki li dir a so frer mizilman, o kafir, o kafir, vedir to enn kafir, twa. O kafir, Leprofet dir, selwi ki dir sa so frer mizilman, sa koufr la, li sorti dan labous, li pou bizin al aterir. Li pou bizin al aterir, Leprofet dir, li pou al aterir lor enn ant le de. Si sa dimoun ki to dir o kafir, li enn kafir, li pou al aterir lor li. Si sa dimoun ki to dir o kafir, li pa kafir, li retourn ver twa. Li retourn ver twa. Alor, sirtou azordi zour, ena dimoun, zot trouv sa, kouma dir, leze pou dir lor lalang sa bann zionis sa. Zionis, ou kone ki ve dir zionis? Bann kafir trouv zionis kom, kouma dir, lennmi de limanite. Bann kafir, ena bann kafir, pa ena, boukou kafir, zot konsider bann zionis kom, kouma dir, lennmi de lom. Ena pe mont lor minbar pe dir, oh, sa bann mizilman la, se bann zionis. Se enn form de takfir. Se enn form de takfir ki li grav opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Akoz sa ki nou dir, ou pa kontan enn dimoun, ou gagn drwa enn fason parle. Malgre ki enn mizilman, li pa gagn drwa kontan, pa kontan, bazan lor so hawa. Ou kontan, ou deteste pou fer Allah plezir. Dizon to pa'nn kontan parski li pa dan to landrwa, oubien to pa'nn kontan parski, kouma dir, li pa dakor avek twa. Koz avek lazistis, koz avek lazistis. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, kan enn mizilman, li pe dir a enn lot mizilman, o twa kafir, si sa parol de, sa tit kafir la, li pe plake lor lot la, la, li plake, si li pa'nn gagn pou plak laba, li retourn lor twa. Li retourn lor twa. Alor, bann oulama dir sa se koufr asgar. Se koufr asgar, vedir enn dimoun, li'nn tom dan koufr, li'nn tom dan koufr. Kouma? Get kouma li'nn tom dan koufr. Li pe fouy koufr. Li pe fouy trou koufr pou so frer. Li pe dir zionis oubien sipa ki li pe dir. Li fouy trou koufr pou so frer, li mem pou tom ladan. Parski dan Lislam, kan ou pe dir enn dimoun kafir, li pa kafir, alor sa se enn pese grav opre d'Allah. Li enn pese grav opre d'Allah, e so konsekans se ki ete, sa tit koufr la, li vinn lor ou. Sa tit koufr la, li vinn lor ou. Sa se parmi bann form de koufr asgar. Parmi se touy enn mizilman. Touy enn mizilman. Pa pe dir touy bann mizilman la. Touy enn mizilman. Selwi ki touy enn mizilman, li konsidere ki li'nn fer koufr. Parski enn mizilman, li pa kapav touy mizilman. Enn mizilman, li pa kapav touy mizilman. إنما المؤمنون إخوة. Tou bann moumin, se bann frer. nou devwar lor nou, anver tou nou bann frer mizilman, se nou bizin, kwa, soude anver bann la, nou bizin siport bann la, nou bizin ed bann la, nou bizin defann bann la. Sa se nou devwar. Nou pa kapav enn mizilman, li pe vini, li vers disan dan mizilman. E sa kouma arive? Swadizan koler, li'nn zour mo mama, sipa li'nn zour mo madam, sipa li'nn zour mo tifi. Alor, mo pa'nn kapav, mo'nn pran enn, sipa enn kouto, mo'nn fons dan li, dan so vant. Tousala pa pou marse kot Allah. Tousala pa pou marse kot Allah subhanahu wa ta'ala. E krim, se pa enn dimoun kan, kouma dir, li pe riye, li fer krim. Dan koler ki dimoun fer krim. Me sa koler la, li pa pou zistifie opre d'Allah. Parski mizilman, li pa gagn drwa vers disan dan mizilman. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "La tarji'u ba'di kuffara." Leprofet pe adres so bann sahaba, e, vedir, parol la, li vinn ziska kot nou, li vinn a nou. Apre mwa, napa retourn kom bann kafir. Apre mwa, napa vinn bann kafir, napa retourn ver koufr. Leprofet pe dir a so ummat, apre mwa, pa retourn dan koufr. Kouma? "Yadribu ba'dukum riqaba ba'd." Enn pe sot likou lot. Enn pe vers disan lot. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ki pe dir? Selwi ki pe vers disan so frer mizilman, be sa se kafir la. Sa se, li retourn kom bann kafir, vedir ena kalite koufr, kafir dan li, so aksion se aksion de koufr, so aksion se aksion de koufr. Anverite, nou fer dan leson iman, larealite de iman, ki fer nou dir se pa koufr akbar, se koufr asgar. Nou fini sit bann prev laba, nou pa pou re-repet sa bann prev la. Parmi sa mem, dan soura Hujurat mem, Allah Ta'ala dir, si de group pe lager ant zot, de group pe lager, amenn fer larekonsiliasion. Si zot pe rekonsilie, kouma dir, li pou bon, selwi ki pa pe rekonsilie, konbat li. Alor, Allah Ta'ala finn afirm ki, "Wa in ta'ifatani minal mu'minin." Si de group parmi bann mu'min pe lager, alor, nou konpran par sa ki li posib enn group mizilman pe lager kont enn lot group mizilman. Par exanp, sipa, nou dir, enn pei mizilman pe lager kont enn lot pei mizilman, toulede mizilman, zot ankor ena iman. Zot ankor ena iman, me sa se koufr asgar, sa se koufr asgar. E koumsa mem, pa zis, pa vers disan, zis lefe ki enn dimoun, li pe konbat so frer mizilman. Li pe konbat so frer mizilman, sa li konsidere kom koufr. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Sibabul muslimi fusuq wa qitaluhu kufrun." Zour enn mizilman, sa se fusuq. Zour enn mizilman, sa se fusuq, vedir enn pese. Nou pa gagn drwa zour enn mizilman. Nou redir, se pa ki, non, mo pa zoure mwa, me selman li'nn rode ar mwa, lerla mo'nn zour li. Ena dimoun dir, mo pa zoure mwa, me li'nn rode ar mwa, mo'nn zour li. Non. Enn dimoun, li pa gagn drwa, parski kan enn dimoun li dan kontantman, li fer sourir, li pa pou riye. Apar bann, li pa pou zoure, apar bann ki zot normal se zoure. Ena bann dimoun, zot normal se zoure. Koze, riye, badine, zot zoure. Ena sa bann kalite dimoun la, Allah protez nou bann zanfan kont sa kalite fason viv la, parski se fason viv de bann zenn, se fason viv de bann zenn, dan tou zot dialog, zot zoure. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Sibabul muslimi fusuq." Kan to pe zour enn mizilman, sa se fisq, sa se enn pese. "Wa qitaluhu kufrun", to pe lager ar li, to pe konbat li. Pe dir sa enn tir dibwa, lot enn tir dibwa, sa enn tir sab, lot la pe tir sab, pe bate, pa'nn touye nanye la. Pe zis tape, apel sa koufr. Apel sa koufr. Enn mizilman, li pa gagn drwa ariv ziska sa degre la, kouma dir, li pe lager avek so frer mizilman. Parmi se hadith, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ithnani fin nasi huma bihim kufrun." Ena de kiksoz parmi bann dimoun ki sa se koufr de zot par. Ena de kiksoz parmi bann dimoun ki sa se koufr de zot par. At-ta'nu fin nasab wan niyahatu alal mayyit. Nimero 1, se atak zenealozi de bann dimoun. Atak loner fami dimoun. Twa, to fami, to dada, to dadi, li koz fami dimoun. Sa, Leprofet pe dir, sa se koufr. Enn mizilman pa fer sa. Enn mizilman, li pa atak loner fami dimoun. Ou gagn problem avek enn dimoun, enn fason parle, ou anvi maltret li, ou maltret li. Ou pa maltret so fami. So fami rien a fer avek seki li fer. E parfwa, so fami mem pou donn li tor. Me kouma ou kapav zour fami dimoun? Kouma ou kapav zour fami dimoun ou atak loner fami dimoun? Donk sa se Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, se koufr. Kouma ti dir enn fwa, enn dimoun, ou gagn problem avek enn tchaouti, ou anvi maltret sa enn tchaouti la, ou maltret li. Ou pa dir bann tchaouti, sa li pa bon. Parski ena bon, ena move. Dan tou fami li koumsa. Dan tou fami li koumsa. Alor, ena sa tandans la, ena dimoun dir, sa bann la. Sa bann la, kouma li anglob enn fami o konple, par dekrir sa fami la par enn move kalite, ki petet, wi, parmi, dan sa fami la, vremem ena serten ena sa move kalite ladan li. Li posib. Parski le bon, move, dan tou fami ena. Me nou pa kapav, kouma dir, zeneraliz li e, kouma dir, nou pe atribie sa a enn fami, kouma dir, o konple. Koumsi tou dimoun ki dan sa fami la, zot tou pe bizin sibir sa dezoner la. Sa enn. Leprofet dir, "Wanniyahatu alal mayyit", lamantasion lor enn mor. Vedir kan enn dimoun inn mor, pe kriye, pe plore. Sa pena dan Lislam, sa. Plore, li enn bon sign. Enn dimoun ki li'nn touse par enn maler, larm inn koule depi so lizie, se enn bon sign. Kifer? Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li'nn touse par maler, larm finn koule depi so lizie. So garson, Ibrahim, kan inn mor, Leprofet inn plore. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn plore. E ki laz Ibrahim inn mor? 17, 18 mwa. Enn laz kot, kouma dir, aster zanfan la, li fer so interesan. Aster, enn zanfan, li fer so interesan. Vedir enn zanfan, li 1 mwa, 2 mwa. Enn mama perdi enn zanfan 1 mwa, 2 mwa, li pou soufer boukou. Li'nn sarye sa zanfan la 9 mwa, apre 1 mwa, li pe mor, li soufer boukou. Me, enn mama perdi enn zanfan lor 18 mwa, li soufer plis enn fason parle. Kifer? Parski se la, laz ki kouma inn koumans ena enn latasman ek zanfan la. Zanfan la koumans montre lamour pou mama la, li koumans fer so interesan pou sa mama, pou sa papa la. Sa laz la, Allah Taala finn pran Ibrahim alayhis salam kom enn tes de so par lor so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Okontrer, ena sahaba, si mo pa fer erer, mo krwar Saad ibn Abi Waqqas, "Ya Rasulallah, ou osi, ou osi ou pe plore, larm pe koule depi ou lizie." Li dir, sa se rahma ki Allah Taala mete dan leker dimoun. Sa se rahma. Li dir, enn dimoun, li pa plore ditou, li pa enn fierte sa, li pa enn fierte sa. Li vre, ena dimoun zot pli dir ki serten, ena serten dimoun zot plore pli vit ki serten. Lerla mem ki dan bann liv ki ekrir lor biografi de bann savan, zot dir, foulan bakka, entel li ti bakka, bakka, li ti pe plore boukou. Vedir, vit li ti pe plore. Parmi se Abu Bakr. Parmi se Abu Bakr. Bon, nou ti rakont sa zistwar la, kan li ti kit Makka, li pe ale, li zwenn enn kafir, li dir, "Non, twa, to pa kapav kit Makka, retourne." Li retourn li, e sa kafir la, Ibn Darina, mo krwar, li dir li, "To pou sou mo responsabilite. Selman to fer to lapriyer trankil, pa fer to zafer, on va dir, ouvertman." Kifer? Bann lezot kafir dir, "Abu Bakr, kan li, nou bann madam al ekoute, nou bann zanfan al ekoute, sa, tansion, kouma zot al atire par li." Kifer? Kan Abu Bakr li lir, larm koule depi so lizie. Larm koule depi so lizie, vedir, sa ena enn lefe lor li. E sa se lektir. Sa se lektir Koran. Pa, kouma dir, bann anashid ki swadizan pou gagn leker dimoun, oubien bann lezot kiksoz ki dimoun fer, bann zikar ki fer dimoun danse. Sa se pa Lislam. Dan hadith, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, set kategori dimoun pou anba lonbraz tronn Allah subhanahu wa ta'ala. Parmi se, wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aynah. Enn dimoun li pe fer zikr Allah tousel, ziska ki larm inn koule depi so lizie. Zikr, li amenn ver larm koule. Pa zikr fer twa danse, sipa ki ete, sa li pa bon. Alor, nou ena an-niyaha alal mayyit. Enn dimoun plore akoz finn ena mayet kot li, li pa enn problem, li korek, li bon. Li enn bon sign. Me irle plore, plore plis ki bizin. Kouma dir, lerla koz bann koze ki napa bizin, sa li napa bon. Koumsi enn dimoun, li plere koumsi, koumadir, Allah finn fer enn erer anver li. Non. Nou ti fek explike sa. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nou apartenir a Allah. E nou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Selwi ki mor pou nou, li retourn ver Allah. Li deza propriete Allah. Allah inn anvway li, Allah inn pran li. Nou pena okenn obzeksion, nou pa kapav ena okenn obzeksion. Nou pa kapav ena okenn obzeksion. Donk, plere plis ki bizin, Leprofet pe dir, sa se koufr. Plore plis ki bizin, vedir lamantasion, tap latet lor miray, oubien pe tap kalot lor figir, pe desir linz. Tou sa se, li rant dan niyaha ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn konsider kom koufr. Parmi se zizman bazan lor ot ke seki Allah finn fer desann. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Wa man lam yahkum bima anzalallah, fa ulaika humul kafirun." Bann ki zot napa fer zizman bazan lor seki Allah Ta'ala finn fer desann, sa bann la, se sa bann la mem bann kafir. Se sa bann la mem bann kafir. Alor, selwi ki pa fer zizman bazan lor Koran, se kafir. Me ki koufr? E li depan so ka, li depan so ka. Vedir tou dimoun pa parey. E an verite, ena sertin, kan li tann sa ayat la, li trouv zis trwa dimoun. Gouverner Larabi Saoudit, sipa gouverner Lezip, gouverner sipa Kuwait, sipa gouverner dan Dubai, li trouv zis sa. Non. Wa man lam yahkum bima anzalallah, ninport kisannla, dan ninport ki masala, dan ninport ki sitiasion, li pa'nn fer zizman bazan lor Koran, ayat Koran aplik lor li. Ayat Koran aplik lor li. Se pa zis bann gouverner. Se pa zis bann gouverner. E li ninport kisannla. Alor, selwi ki li napa pe fer zizman bazan lor Koran, li enn kafir. Me ki sa kafir la sa? Li depan, li kapav koufr akbar, li kapav koufr asgar. Li kapav koufr akbar, li kapav koufr asgar, dapre, vedir, ki kiksoz ki'nn fer li fer sa aksion la, ki finn amenn li ver sa. E sa, se pa enn premie ka dan Lislam, kot nou dir, li kapav koufr akbar, li kapav koufr asgar. Non, plizier ka ena koumsa. Par exanp, fer serman lor non enn lot apar Allah. Se shirk asgar. Se shirk asgar. Bann oulama dir li kapav vinn shirk akbar. Li kapav vinn shirk akbar, selwi ki fer serman lor non, on va dir, enn pir, li pe per si kouma, on va dir, avek lafreyer, li pe fer si, li pa pou kapav dir lekontrer, si li dir lekontrer, li pou gagn malediksion, sipa wali Allah pou tourn so zorey, sipa gete, li pe per, sa kalite dimoun la, li ariv ziska shirk akbar. So, serman lor non enn lot apar Allah, li vinn shirk akbar. Alor, koumsa mem, ena plizier explikasion dan limem enn sapit. Inshallah, nou pou fer enn leson la, mo pa krwar isi selman, lor al-imama. E se enn sapit ki diferansie nou avek bann hizbi. Ki enn parmi bann diferans ant nou avek bann la, se sapit al-imama. Al-imama vedir le sef de bann mizilman. Nou, nou stand anver le sef de bann mizilman, e bann la zot stand. Premierman, bann la dir pena mem sef mizilman. Zot dir pena, tou sa se kafir. Pena gouverner lezitim. Kouma Sheikh Sulaiman Al-Ruhaili dir, sa term lezitim la pena mem dan Lislam sa. Enn gouverner lezitim, ilezitim, pena sa ilezitim, pena dan Lislam. Kan nou pou al get dan diksioner Islam, gouverner ilezitim, pena sa. Ki nou ena dan Lislam? Enn ki li'nn vinn o pouvwar, li merite, nou rekonet li, enn ki'nn vinn o pouvwar, li pa merite, nou rekonet li. Wi, li pa ti merite. Li pa ti merit vinn o pouvwar. Li'nn vinn o pouvwar, nou rekonet li. Se pa li pa ti merite, nou pou res pa rekonet li, vedir mizilman pou res lager ant zot pou ale. Nou pran enn sinp exanp. Dan Lezip, ti ena enn fason anti-islamik, enn fason kafir ki Morsi ti vinn o pouvwar, oubien enn fason islamik? E dir mwa. Kouma Morsi ti vinn o pouvwar? Eleksion. Ki eleksion? Lademokrasi. Ki sistem sa? Sistem kafir. Sistem kafir. Kan Morsi finn vinn prezidan Lezip, atraver enn sistem kafir, lademokrasi. Sheikh Raslan ki'nn dir, nou rekonet li kom le sef de bann mizilman. Kouma to'nn vinn gouverner, sa pa konsern nou sa. Sa, to merite, to pa merite, sa enn lot kiksoz. To'nn fini vinn le sef de bann mizilman, nou pa lager aster. Non, non, pa Morsi, met Morsa, tir Morsa, met Morsou. Sa, Lislam pa ansegn sa. Sa se bann dimoun pagla ki fer sa. Morsi vinn o pouvwar, korek, Morsi, nou ti invit twa la. Ok. Morsi inn roul pei enn tipe, e li ti anvway so lanbasad kot sa? Hein? Izrael? Oubien non? Ti avoye. Tou sa banani ki Ikhwanul Muslimun, zot inn sote pile lor bann gouverner, bann prezidan de Lezip, Hosni Moubarak, avan li, sa bann la, bann vander din, bann vander, zot ena relasion diplomatik avek Lezip, avek Izrael. Kan Morsi vini, inn avoye parey, parey. Ale, ok, nou bliye, nou retourn lor nou size. E Morsi, li vinn o pouvwar atraver enn sistem. Bann la dir, Morsi se gouverner lezitim de Lezip. Sisi se enn gouverner ilezitim. Pou nou, kwa nou dir, Morsi inn pas par enn sistem kafir, nou rekonet li kom gouverner de bann mizilman dan Lezip, pou ki mizilman pa lager ant zot. Li'nn fane oubien ki'nn arive, ki pa'nn arive, finn ena enn revolision, nou dir anti-islamik. Nou dir anti-islamik. Atraver sa revolision anti-islamik la, li perdi pouvwar, Sisi vinn o pouvwar, nou dir dan enn fason anti-islamik. Parey kouma to Morsi ti vinn o pouvwar. Enn fwa ki Sisi vinn o pouvwar, Sheikh Raslan ki dir, nou rekonet Sisi kom le gouverner, nou pa lager. Efektivman, kan Sisi vinn o pouvwar, pe ankor ena mizilman pe lager ant zot, me inn arete, kwa, inn arete bann zafer la. Alhamdulillah, sa ki mizilman bizin konpran. Kisannla vinn o pouvwar, li enn zafer segonder sa. Seki pli inportan, disan mizilman pa verse. Disan mizilman pa verse, mizilman pa lager ant zot. E samem ki kafir oule. Lager ant twa, ant zot, li pou gouvern pei. Li pou pas lao, li pou, kouma dir, gouvern partou. Nou pa kapav lager ant nou. Nou pa kapav lager ant nou. Se pou bann rezon ki fer Lislam dir pa revolte kont to amir. Pa revolte kont to amir. Nou pa kapav atann enn amir 2026, kouma dir amir 1976, pa 1956, non. Nou pou gagn amir dan 2026, nou pou gagn amir 2026. Aksepte li kouma li ete, tan ki li enn mizilman, li fer salat, li dir la ilaha illallah, e plis ki sa li fer, subhanallah. Plis ki sa li fer, e li fer bann pese 2026. Li fer bann pese 2026. Alor, Al-Qasim ibn Sallam, li dir, ta'wiluhu inda ahli tafsir, e interpretasion de sa ayat la, se bann savan de tafsir, anna man hakama bi ghayri ma anzala Allah wa huwa ala millati l-Islam, kana bi dhalika al-hukmi ka ahli al-jahiliya. Li dir, bann savan, zot dir ki selwi ki li fer zizman bazan lor ot ki seki Allah Taala finn fer desann, e ki li dan larelizion de Lislam, e ki li enn mizilman, par sa zizman la, li kouma dir lezan de jahiliya. Li kouma dir lezan de jahiliya. Li kouma dir kafir. Li kouma dir kafir. Komite fatwa Larabi Saoudit dir, selwi ki pe fer zizman bazan lor enn lot apar Koran, li pe konsider sa halal, sa dimoun la li enn kafir. Selwi ki li pe fer zizman bazan lor enn lot apar Koran akoz bribe. Akoz bribe. Oubien pou enn lot rezon. Li per, li pe per atansion, bann la revolte kont li, oubien pei kafir ankoler avek li. Li per. Li pa'nn rezet ayat Koran, selman li'nn swazir pou enn lot lalwa, enn lot zizman apar zizman Koran. Alor, komite fatwa Larabi Saoudit dir, li pa koufr akbar, li pa koufr akbar. Parey kouma, e ki swa Ashraf e zot lekip an antie, zot ti pe dir ki Larabi, li'nn mars avek Lamerik pou atak Irak, pran ed enn kafir pou touy mizilman, sa se koufr, sorti andeor Lislam. Sa seki bann la dir. Me an verite, li pa exakteman kouma. Premierman, seki zot malonet Plis ki 200 poursan. Larabi zame inn al lager. Zame, zame, zame Larabi inn al lager. Larabi inn defann li. Kisannla ki koumans lager? Se sa pagla Saddam la. Saddam, li ki'nn lager, li ki'nn atak Koweit, li ki'nn reprezant danze, e inn koz ar li, al gete, ena bann, aster, gagn tou sa bann zafer la. Bann pei arab, zot inn fer enn rasanbleman. Zot dir, nou rezoud nou problem, nou Arab, ka, vedir lezot pena pou rant ladan. Nou rezoud nou problem. Bann la dir Saddam, ki to oule, tou pei arab. Zot amenn devan li, dir seki to oule, retir to troup dan Koweit, nou rezoud nou problem antre nou. Saddam inn ekoute? Saddam pa'nn ekoute. E sa lepok la, Larabi ti feb. Sa lepok la, alhamdulillah. Alhamdulillah, sa lepok la, Larabi ti feb. E li'nn pran led Lamerik e lezot bann pei pou defann li. Pa pou al atake. Pa pou al atake. Lager inn koumans par Saddam, pa'nn koumans par Larabi Saoudit. Zot pa rakont tou sa, zot dir, oh, kouma Ashraf, inn koze, li plore, li dir, kouma pou al, sa 1 milion zanfan ki mor dan Lirak la. Kouma dir, Larabi inn al touy 1 milion. Larabi, ziska ler la, pena enn pei ki fer seki li fer, bann frer. Kantite ki li fer, ki li dan Gaza, ki li dan Soudan, ki li dan ninport ki pei. Ou kone enn zafer, konpran zafer. Arab de natir, ki bon kalite ki ena dan li? Done. Arab de so natir, li kontan done. Me Saoudien, par lord Allah subhanahu wa ta'ala, sa so bon sa, li res done, li res done, li res done. Kantite ki li done, bann la, kouma ti pe dir gramatin, ena enn sel kiksoz ki kapav fer Larabi gagn so valer. Si zis Al-Huda wa Nour koumans koz kont Larabi zordi la, apartir zordi ou pou koumans trouve, bann la pou dir ou, Larabi inn fer tel bon aksion, e ti ena enn pei moushrik ki ti pe fini aranz bom nikleer. Larabi li'nn ed enn pei mizilman vwazin pou ki li osi li ena so bom nikleer. E enn bon travay li'nn fer. Oubien non? Hein? Se pa pou tande. Si zis zordi la, Al-Huda wa Nour koumans koz kont Larabi, la ou pou trouv enn long lalis. Larabi inn fer sa, Larabi inn fer sa, Larabi inn fer sa, Larabi inn fer sa. Zis enn kiksoz ki mo'nn dir ou la. Ou kone ki vedir sa? Enn pei inn fini ena so bom nikleer, li an danze la, la. Larabi fer li gagn so bom nikleer avek so larzan, so larzan. E sa lager ki komik, komik inn arete la, pa komik, komik inn arete sa. Enn lager koumanse. Ou kone ki zot apel sa? Zot apel sa enn lager relizion. Zot apel sa lager la, lager, kouma apele, enn lager relizion. Zot koumans, apre, lager inn arete. Kifer inn arete? Zot pa ti krwar. Zot pa ti krwar ki li pou koumsa. E nou pe aret lager. Enn dimoun koumans lager pou li aret lager. Pena sa. Me fode li trankil, pa pe kapav lager. Alhamdulillah. Nou fier. E sa nou pa kapav koze. E sa se premie bann aksion de koufr, se enn dimoun fer zizman lor enn ot apar Koran. Koumsa mem, touy enn mizilman, pran ed enn kafir pou touy enn mizilman, se koufr, me pa dan tou sitiasion. Fer kouma dir, mwa, mo pe marse ek mo madam. Mo pe marse ek mo madam. Enn mizilman pe sikann mo madam, pe pran plezir ek mo madam. Korek? Mo pa pou kapav fer nanye parski enn taper li. Mo pa pou kapav fer nanye parski enn taper. Mo enn kamarad lekol, non mizilman, dan sa moman la, li pase, li trouv mwa, li dir, "Be ki, li pou pran plezir ek to madam, e nou riske nou donn de klak." Be vremem, mwa ek mo kamarad kafir, nou riske nou rins li. Mo vinn kafir akoz mo bat li? Mo vinn kafir parski mo bat li, mo pran ed enn kafir pou bat li, akoz sa mo vinn kafir? Non. Sitiasion, ka la li pa parey. Ka la li pa parey. Kan nou pe pran ed kafir pou ki koufr gagn ledesi lor Lislam, sa li se koufr. La, li pe sikann mo madam, mo kamarad kafir, li dir mwa nou bat li, nou bat li. Li pa parey. Li pa parey. Alor, pa ekout sa bann ki kouma dir, dir ou, gouverner kafir, gouverner kafir, gouverner kafir. Se bann dimoun ki zot din li diferan de seki bann salaf ti lor la. Allah Taala donn lakonpreansion. Parmi bann koufr asgar, se enn misie, li apros so madam dan bann sitiasion ki Lislam anpese. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "من أتى حائضا أو امرأة في دبرها أو كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد." Selwi ki apros enn haid, oubien li sodomiz sa madam la, oubien li al kot enn kahin, li krwar dan li, li finn sertennman fer koufr lor seki finn desann lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, sa hadith la pe montre de aksion koufr. De aksion koufr, vedir, mizilman pa fer sa. Mizilman pa fer sa. Pe koz madam la, pe koz avek so prop madam, le Profet dir koufr sa. Ase imazinn ou, Maulana, ki zot fer enn kiksoz ki vilin, parski zot rant dan bann sitiasion la. Zot met zot dan bann sitiasion la. Si ou res lwin, ou pa pou tom dan sa bann malpropte la. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "من أتى النساء في أعجازهن فقد كفر." Selwi ki li sodomiz so madam, li pe fer koufr. Li pe fer koufr. Donk, enn dimoun sodomiz so prop madam, sa se koufr. Be aster, bann ki, kouma dir, zot pe fer bann aksion malprop, li definitivman se koufr. Se pa enn kiksoz, kouma dir, leze. Taous, li dir, سئل ابن عباس عن الذي يأتي امرأته في دبرها فقال: هذا يسألني عن الكفر. Kikenn finn poz kestion a Ibn Abbas, be misie li pe sodomiz so madam. Ibn Abbas dir, sa dimoun la pe poz mwa kestion konsernan koufr. Sa dimoun la pe poz mwa kestion konsernan koufr. E anverite, sa bann kiksoz la, se zis fode enn dimoun li get malpropte pou ki, kouma dir, li gagn sa kalite lanvi la. Si enn dimoun li pa get sa bann kiksoz ki malprop, li pa pou gagn bann lanvi malprop la. Vedir, lanvi malprop, li vinn fode enn dimoun li get kiksoz ki malprop. E parmi, se enn dimoun, li gagn onte pou atribie li a so papa. Li gagn onte pou atribie li a so papa. So papa ena rezon, pena rezon, li enn bon dimoun, li enn move dimoun, li enn mizilman, li enn kafir. Ou papa se ou papa. Ou papa se ou papa. Li enn trafikan ladrog. Kan pe demann ou kisannla ou papa, ou bizin dir mo papa entel trafikan ladrog. Ou papa dan zina, kan demann ou kisannla ou papa, ou bizin dir mo papa entel. Se selwi ki koni ki li dan zina. Sa se Lislam. Ou pa gagn drwa atribie ou a enn lot apar ou papa. Sa se koufr dan Lislam. Enn dimoun, li atribie li a enn lot apar so papa, sa se koufr. Enn dimoun pa gagn drwa. Papa se papa. Enn lot pa pou kapav pran plas papa. Parski nou pa kapav ena de papa, nou pa kapav ena de mama. Exsepte ki dan Lislam, ena enn gagn sink, sis mama, sink, sis papa. Kone, an? Dan Lislam, dan larealite, nou pa kapav ena plis ki enn mama, plis ki enn papa. Selman dan Lislam, ena dimoun inn gagn kat, sink mama, kat, sink papa. Ou kone? Kouma? Explike nou. Hein? Li Tablig Jamaat, li Sunna Jamaat, li lot Jamaat, li lot Jamaat, tou Jamaat li ete exsepte Salafi Jamaat. Exsepte Salafi. Li tou Jamaat li. Me to kapav ena 10 mama, inbesil. To kapav ena 10 papa, twa. Vinn enn dimoun ki to kone kot to ete. Selman li, li tou Jamaat li, exsepte Salafi. Exsepte Salafi. E sa se nou fierte, alhamdulillah. Donk, kouma dir, zot trouv ki tou puzzle rantre ant zot, Brelwi, Sunna Jamaat, sipa Tablig, tou bann Jamaat, koste kol kole zot vinn enn. Alor, Salafi, li pa rantre dan sa puzzle la, alhamdulillah. E enn kont tous. Allah Taala, li tini nou ferm. Allah Taala, li tini nou ferm. Li servi nou pou gid nou bann frer. Nou pa'nn gagn lager avek zot. Nou pa an ger avek zot. Nou zis oule zot, zot dibien. Nou zis oule zot, zot dibien. Tir zot depi sa, on va dir, bann maulana ki pe anbet zot, pe kokin zot larzan, ek sa bann zafer la, Darul Uloum, sipa ki ete. Apar seki bann zafer ki pa korek, ena boukou sa bann zafer zakat la, ou kone kantite, kouma dir, mal servi zakat, ki Darul Uloum, ena dimoun pe viv ek zakat. Ena dimoun pe viv ek zakat. E li donn fatwa bazan lor zakat, li pran kas. e pou nouri limem. Ena bann dimoun, zot viv dan sa fason la. Zot ramas kas ek dimoun, apre zot aranz zot mahal, zot aranz zot mahal. Allah Taala, li protez nou. Alhamdulillah, faver Allah Taala lor mwa, Allah Taala inn gid mwa, Allah Taala inn donn mwa iman, alhamdulillah. E pa bann faver Allah lor mwa, mo garson, mo papa. Alhamdulillah, se pourkwa, pou montre mo rekonesans anver mo papa. Alhamdulillah, faver Allah lor mwa, Allah Taala inn protez mo iman, pou pa pran, pa met lame lor larzan kiksoz. Alhamdulillah, mo garson, mo papa. Mo papa ti enn dimoun, so lavi, so lame ti drwat. Li ti enn sofer bis ki kontroler ti non-mizilman, propriyeter ti non-mizilman, mem fami, selman kas ti pe gard dan lakaz kot mwa. Savedir, ti pe gard kot sofer, pa kot kontroler. Parski indou la, propriyeter bis, li ena konfians lor mo papa. Li pena konfians lor sa bann la, bann la ti pe kokin li, bann la ti pe kokin li, tandis ki mo papa, alhamdulillah, li ti enn dimoun ki, lor larzan, li ti enn dimoun drwat, alhamdulillah, Allah Taala donn li jannat. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, parmi bann kiksoz, "La targhabu an abaikum, faman raghiba an abi, fahuwa kufrun." Napa montre degou pou atribie zot a zot papa. Selwi ki fer sa, li pe fer koufr. Selwi ki pe fer sa, li pe fer koufr. Nou pa gagn drwa atribie nou a enn lot apar nou papa. E nou ena, kan tifi li marye sivil, li pran nom fami garson la. Sa li pa bon. Aster zot dir, nom mamzel, ler nom, sipa kouma apele, maryaz, lerla li pa enn problem, me li koni dan lasosiete ki li tifi intel. Me lontan, kan, kouma dir, bann madam dan dispanser, lopital, pe dir, Safia Chauti. Zame ti Chauti sa. Li'nn marye dan Chauti. Sipa avan, Tahira Damri. Tahira pa Damri sa, li'nn marye dan Damri. Lontan ti koumsa. Petet aster la osi ankor koumsa, sa napa gagn drwa. Sa pa gagn drwa. Wi, dan papie mete nom fami, nom tifi, Damri, nom fami, nom maryaz, sipa parey, maryaz sivil, li vinn Chauti. Sa, lor papie, li kouma pa enn problem. Si sistem la pe bizin marye sivil, si pa bizin marye, pa bizin marye sivil. Si pa bizin marye, pa bizin marye. E si pe bizin, parfwa dan sertenn sitiasion, bizin. Dan sertenn sitiasion, bizin. Si pa bizin, pa bizin. E alor, sa bann zafer la, li pa gagn drwa. Kouma dir, enn dimoun, dan Madam Chauti, oubien sipa ete, non. Si pe dir Madam de Chauti, sa enn lot. Me, kouma dir, apel li kouma lontan ti pe apel li, li pa korek. Sa enn. Deziem, dan sa masala la, eski enn belfi, li gagn drwa dir so boper pa? Si li gagn drwa dir so boper pa, si li gagn drwa? Hein? Wi, li gagn drwa. Se, li pa pe atribie li, se li pe montre respe anver enn boper par apel li papa. E sa pa boper, ninport ki gran dimoun nou gagn drwa dir li papa. Ninport ki gran dimoun dan Lislam, nou gagn drwa dir li papa. Nou gagn drwa dir li papa. Li pa enn problem. Nou gagn drwa dir li papa, li pa enn problem. Alor, enn dimoun, li dir enn madam, enn tifi ki'nn marye, li dir so belmer mama, li dir so belmer papa, li pa move, okontrer li bon. Okontrer li bon. Li gagn leker boper la, li kapav tir kiksoz avek boper la. Li kapav gagn kiksoz, gagn lavantaz ek boper. Kan vini dir boper pa, li korek sa. Me kan ou pou dir bolom la, alor la, li pa pou parey. Alor se sa, alhamdulillah, nou explikasion pou azordi, sertenn bann akt ki konsidere kom koufr asghar, kom koufr asghar. E, inshallah, semenn prosenn, nou explikasion se takfir. Inshallah, nou pou koumans dan sa sapit la. Subhanakallah wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.